Halo teman-teman, waduh, mainannya banyak sekali teman-teman. Widih, wadidaw, ada mainan apa aja nih teman-teman? Waduh, ini sih keren sekali teman-teman. Wadidaw. Wah, ternyata ada pesawat terbang teman-teman. Dung. Kita taruh dulu pesawat terbangnya teman-teman. Widih. Selanjutnya ada mainan apa aja ini? Waduh, ternyata ada truk eskavator teman-teman. Wadidaw. Kita taruh dulu teman-teman. Widih. Selanjutnya ada apa ini? Wadidaw, ternyata ada bis telolet teman-teman. Mantul, mantap betul. Selanjutnya ada mainan apa ini? Widih, ternyata ada pesawat hiu teman-teman. Kita taruh dulu pesawatnya teman-teman. Selanjutnya ada mainan apa ini? Widih, ternyata ada bis tayo teman-teman. Wadidaw. Kita taruh dulu mainannya teman-teman. Widih. Selanjutnya ada mainan apa ini? Wadidaw, ternyata ada truk kontainer teman-teman. Tenang le, santai le. Mantul, mantap betul. Selanjutnya ada mainan apa ini? Widih, ternyata ada kereta Thomas teman-teman. Wadidaw. Kita taruh dulu kereta Thomasnya teman-teman. Selanjutnya ada mainan apa ini? Widih, ternyata ada mobil silinder. Kita taruh dulu mobil silindernya teman-teman. Selanjutnya ada mainan apa? Wadidaw, ternyata ada mobil balap teman-teman. Widih. Kita taruh dulu mobil balapnya teman-teman. Selanjutnya ada mainan apa ini? Widih, ternyata ada sepeda balap teman-teman. Wadidaw, mantul. Selanjutnya ada mainan apa ini? Widih, ternyata ada mobil tambang teman-teman. Wadidaw. Kita taruh dulu mobil tambangnya teman-teman. Widih. Selanjutnya ada mainan apa ini? Wadidaw, ternyata ada mobil monster teman-teman. Kita taruh dulu mobil monsternya teman-teman. Selanjutnya ada mainan apa ini? Widih, ternyata ada mobil klasik teman-teman. Wadidaw.
Kita taruh dulu mobil klasiknya teman-teman. Widih. Selanjutnya ada mainan apa ini? Wadidaw, ternyata ada truk molen teman-teman. Widih. Astagfirullahaladzim. Oh my god. Ini sih mantul, mantap betul. Selanjutnya ada mainan apa? Wadidaw, ternyata ada truk kontainer teman-teman. Oh my god. Kita taruh dulu mobil truk kontainernya. Selanjutnya ada mainan apa ini? Widih, ternyata ada mobil polisi. Ini sih mantul, mantap betul. Selanjutnya ada apa? Waduh, ternyata ada mobil bulldozer teman-teman. Widih. Kita taruh dulu teman-teman. Wah, ternyata ada kereta lebah juga teman-teman. Wadidaw, wadidaw. Ini sih mantul, mantap betul. Oke teman-teman, mainannya sudah naik ke truk semua. Selanjutnya kita OTW dulu teman-teman. Biar seru kita langsung gaspol teman-teman. Oke, OTW Pak Bos.